Ahohmanh nih zeihmanh siseh sai ṭung loin pa ka si ve ti i aa ruah ahcun amah le amah aa hlen cin kha sinpia cu aa ruah kha cu sinpia cu aa lo ti lai cu ko mu. Ahohmanh nih zeiti zeihmanh siseh sai ṭung loin pa pei ka si hi ti lengmang khi ningzak taktak cu mah le mah i hlen si. Kan rian ṭuanmi cu kanmah cio nih a ṭhat a chiat a cuai thlai ding kan thiam awk a si. Cucaah tuah awk ai tlakmi thil kan tuah tikah midang nih a ṭha a ṭhalo ti hau loin kan lung ai lawm ko lai. Hallelujah! Zeihmanh si seh sai ṭu lo pa ka si ti au lengmang lo ti si. Pa zong hi a palh kho mun si cu. Kan pal ahcun sorry tiah kan fale zong ngaihthiam kan hal hna awk si. Kan nupi zong ah ka ngaithiam awk ti phung si. Cucu vulei cung ah atu ka chimmi te hi si. Kan pal ahcun ka palh ti phung si. Ka palh a ti khomi paoh mifim phun si. Mah ni palh zong ah pa pei ka si cu hei ti phun hi ka bia si ti phun rumro khi Khrihfa chungkhar kal um ding zong a si lo i zumtu kal ding ding zong a si hrimhrim lo ti kha Paul nih ṭha tein a chimmi si. A har ngaimi cu ka palh keimah ka mawh ti lo a har cem. Laimi le bang cu sungkhar ahcun pa cu a lu ti phun rum rum kan um. Bible cai ṭha tein rel hmanh chungkhar ah hin pa hi a lu a si lo, a foundation a si ti si. Father Day ah sen sen thang a chim. Pa kan timi father timi hi zeizong vialte i source a hrampi si. Cucaah innchungkhar pakhat ah hin pa hi a lu a si lo, a foundation a si. Inn pakhat Khrihfabu pakhat a fehnak ding ah hin Jesuh hi biakinn i a killung a foundation si cu. Chungkhar ah hin kan i nuamhnak hnga ding, a fehfuannak hnga ding ca hin pa hi a lu kan si lo, a foundation kan si ti hngal lo. Na inn sakmi hi a foundation a feh lo lo ah a fek lai. Cucaah ram ṭha cun nan theih ko. Inn an sak tikah zeidah biapi bik ah an ruah foundation si. Atu ram thumnak kal nan um lai nan theih te lai. Ram ah ram ṭha ah cun inn an sak tikah hin hi inn an sakmi hi kum zeizah dah a rauh cang ti vialte hi computer zoh khawh ti si. Mi nih inn an zuar tikah hin cu kum ah sakmi si ti pawl vialte kha zoh khawh ni cang. Khat khan cozah nih aman in tuah piak si. Inn a ṭhing cangmi hi tahchunhnak ah a di maw a vam maw kak phut sehlaw cu inn cu a remh ṭhan lai maw remh ṭhan lo, ṭih a nung maw nung lo ti kha a vam a kah le kah lo nan zoh lo. Zeidah an zoh ti a foundation an zoh lu seh. A foundation a fek ko an ti ahcun cozah nih a inn a kakmi hi run law tuah ṭhan u, sa ṭhan u, zeicah ṭih a nung lo, a foundation ṭhan ti lai. Zeitluk in a cung le a vam a ṭhat zongah a foundation a kah ahcun zeitin hmanh in rem an duh ti lo. Zeiruangah innpi pakhat a fehnak dingah hin a biapi cemmi cu foundation a si. Chungkhar siseh, Khrihfabu siseh, fellowship siseh, saupi a dir khawhnak hnga ding caah hin a ṭha cemmi cu dawtnak hi a foundation a si awk a si. Hallelujah! Cuti te cun pakhat le pakhat i bawm u law nan rian te hi theihthiamnak te i ṭuan piak u law cucu tahaw Khrih nawlbia nan zulhnak cu a si cu ti kha. Cu tikah cun thil ṭha na tuah ahcun a ti. Aho nih a sual an in ti zongah an in thangchiat zongah nangmah na tuahmi na chia le ṭha thleidannak nih khan na palh lo zia kha an hngalhter ahcun mi soiselnak men ah hin na buai lai lo. Hallelujah! Mi nih kan konglam comment an ṭialmi ruang men ah a buai ding kan si lo. Mi nih a cawnpiaknak a hmaan lo e ti sawhsawh a buai ding ka si lo. Zeiruangah ka tuahmi kha a ṭhat ahcun keimah nih ka hngalh. Ka cawnpiakmi kha a ṭhat ahcun keimah nih ka hngalh, a ṭhat lo ahcun keimah nih ka hngalh. Pathian bia ning tein ka chim ko i keimah pumpak thangṭhatnak men ka kawl lo a si ahcun cu ka chimmi ruangah cun ai lawm cem ding cu keimah ṭhiamṭhiam ka si lai. Hallelujah! Cu nan tuahmi cu mi nih a chia le a ṭha ti si lo, nanmah nih hin nan theih lai i cu thil ṭha nan tuahmi nih cun nanmah kha lawmhnak le hnangamnak an pek hna lai. Pathian nih thangṭhat siseh.